Amigos latinos de Palma de Mallorca, soy Tormenta y les quiero contar que el domingo 14 de abril voy a estar cantando en el Edén boliviano todas mis canciones, esas que ustedes guardaron en su corazón. Vamos a compartir una hermosa noche juntos. Las entradas están a la venta en el Corte Inglés y en ticketya.es.